Ano yan? Oh, ano to? Ano to? Apple. Oh, wow. Oh, next, next. Next na. Wah! O, isa pa. Ano tong next? Oh, hindi. Pa mamaya. Pagkita natin mamaya. Tapusin mo muna yan. Tapusin lahat. Next. Ano yan? Ano to? Apple. Ball. Tapos na to. Ito naman. Ito na. Yan. Ball. Hindi, ito. Tap. Cat. Yan. Ano to? Dog. Duck. Yan. Pan. Wow! Galing! Marunong na! Oh, ito naman sunod. Yan. Fish. Fish. Yan. Lips. Gips. Ito. Yan. Horse. Heart. Horse. Ito. Ano yan? Ice cream. Alam mo yan eh. Huh? Ano? Team. Ice cream. O yan! Favorite. Ito. Juice. Juice. Ito. Sushi. Sushi. Key. Sushi. Key. Yan. Lion. Lion. Ito. Monkey. Monkey. Sabi mo ulit. Monkey. Tea. Ha? Tea. Nest. Fish. Ito. Tea. Or, ito. Orange. Ano? Orange. Orange. Ito, isa. Ito. Fish. Hindi. Pear. Heart. Ito. Chapoy. Siya po doon. Ah, doon ba ang chapoy? Ito, ano to? Ano to? Kilt. Sabi mo, kilt. Rat. Kilt. Ito. Rose. Root. Yan. Ano to? Sun. Chan. Ito. Tiger. Ano to? Cardier. O, ito. Ibila. Wow. Yan. Dulay. Gulay. Yan. Watch. What's? Ito pa. Yan. Pak. Ano to? Pak. Yan. Yak. Yak. Marunong ganyan. O, ito. Ha? Heba. Wow, zebra. Heba. Wow! O, abay na, abay! Yay! Galing, galing talaga. O, hawakan na. O, oo. Marunong na yun ng elephant. Ano, bebe? O, pakit na nani. Pakyot. Wow! Wow. Ganda. Ganda ay. O, babay na, babay kay mami. Bye-bye, Mommy. Love you. Love you. Dada pa, dada. Dada, babay. Hulog. Ay, hulog ka na. Dada pa, babay pa kay dada. Uy! Babay pa, dada. Babay, dada. Bye-bye. Hulog. Babay pa, dada. Ate hulog.